loc. E vai semplamein fatg perché jeu vai tertgau che seigi bien. Sün quist muond discuorran 60.000 persunas rumantsch. Chi sun quels Rumantschs, chi fan quels e co vivan quels? Quatter stagiuns, in mincha stagiun quatter Rumantschs, quai es quatter jadas quatter. Aita Largiadèr es daspö passa 20 ons signuna süll'Alp Prasüra. Werner Bühler va dad ün plazzal da fabrica a tschel. Andrea Pinö sto esser flexibel, impustüt da stà. E Nicole Bundi viva e lavura là, ingio cha oters fan vacanzas. Canau fetg bia, io sun Per la signuna Aita Largiadèr cumainza il di fingià las trais e mezza. Wieso dampft es denn so? Weiß auch nicht. Wahnsinnig und geht nicht. Das Wasser ist viel zu hoch. Aber es ist ja unglaublich. Ma meinst du, io il squiccio in part? E non so neanche perché. Ma tutta ferm. Ist lustig. Jetzt dreht er ziemlich durch, nicht dass es rausläuft. Cosa vero? Il di da Werner Bühler cumainza las tschinch ed ün quart. Gut, dann tun wir das rausstellen. Das mache ich frisch. Mach mal. Und Ti vedi piccina? Mo. Ti vedi? Andrea Pünösch es mecaniker e ha sia buda in chasa. Prest digen, sche tü non has che fer bunura ta cigarette sco ina zicca. Bundì Gianni. E bei Mirko lavura betg oz, Pera. In prima Schicht wenn sie schon eint. Ja. Schon eint? Ja. Also forse 40 centimeter. Das dici, oder schon? Ja. Was ein Fehler am ja. Ja. Hectic la duman be gugent, perché lu ein zaco adegna bel pacific. Hectic, vota adegna dir senza mengia tard, oder? Na, so be gugent. Buongiorno. Tu prendi il bus, no? Steinbruch. Steinbruch. Ah, mi godo guardar quando mi arriva da sparar quel sass. Basta mia toccar, ha? Va bene. Boh. Vediamo. Ciao. Voilà. Voilà. Nicole Bundi maina ün hotel cun 12 chombras. Cala Iteras heisst, das ist so eine Taucherbucht. Ist aber Stein, es ist kein Sand. Das ist auf jeden Fall sehr schön dort. Ja. Okay, super, also einen schönen Tag. Mintga ga cu jeu vegn da cheu soi e muossel quei als hosps, lu tratg oh che bellezia. Cu cheu vein nus grad survegniu niev ier, sto siu grad inaga empruau quellas sopias cheu, han gnanc empruau oh. Questo è fetg cumedeivel. Lu fas ti in tec cheu. L'aria frestga, l'aua. Ja, ja, cheu savessi schon stai entir di. Quella in teoria tenia che vegnir. Perché sto adina esser perfect, tot, mara che mincha detagl constat, perché che quei vesins naturalmein. Mincha tot dueini schon las chicas. Sche vegn dueini dita la deditos, sas perché che mon cul det. Allora io ni homo. Davo la scoula da turissem ha Nicole lavurà in ün büro da viadi. Quel tschercheva üna guida per Mallorca. Io ho detto, ah, Mallorca, quei, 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 also quei bubi, quei to, quei tudestg van, sche Ballermann. E allora sono vegnida e detto, quei è bi cheu. Allora ho empriu d'enconuscher Rebelins. Lu l'auter onn sun jeu puspei vegnida piau halt. Empriu d'enconuscher il Toni. Allora sun jeu ah, mi che buc stau miu plan da veta da dir a Mallorca a sta. Ah, insomma buc. Cun Toni, ün indigen, ha ella gnü ün mat e manà ün hotel qui ad Artà. Avant dus ons es la relaziun ida ordglioter e Nicole es uossa directura da quist hotel. Qui aint nun es uschè ideal üna chasa veglia cun mürs gross. Alura stain a far oter. Meis hotspot. Spettar ün mumaint. Alura davo vaja. Far büro? Eu nu sun ün bürolist perfect, ma eu n'ha vis be a lavurar. Hai, nu renda. No? Perche quai giaiva fingià meis tat plü bod. Taigla figl. Be cun lavurar nun es gnü rich ingün. Tü sto scriver e tant. Alura, hi. Il manader da construcziun Werner Bühler va sül plazzal süll'Alp Flix. Quia dai ina nova via da meglioraziun. Excuse. Musst du schauen, es ist rechtwinklig. Was haben wir jetzt da? 25? Da sollen wir ein bisschen höher sein. Ja, nein, das ist gut. Ja, das muss aber genau sein. Aber dann komme ich rauf, wenn ihr bereit seid mit Instrument, oder? Ja. Komm jetzt. Quellas nursas van giu per munger, igl onn stand per munger automatic. A quella veia che nus fagian ussa dess jeu lu pli tard en secouscha stand per munger. Eu se foss 20 onns chi fem la pipa, davant fimava cigarettas, sia vaia vaia gi üna mattatscha chi fadeva ün po sport, alura dschet puspè der ün po cun velo a curriculum, allora eran 30 kilos pli lev. Allora c'è con la pipa. Sì, bigist fai tant donn con la la pipa se coseva se velo più pac la sigaretta. Uossa el desch grads il lat. Ed uossa stöglia quist tal da sü sün la fin dels quints sün 32 grads. Hai, que va in tschert mumaint. Non hai nenina, gell? Quels ün giavüsch chi vess hom da da puaba, che emo a scoula. Ormai m'ha fasciné la glieud quel temp che a scoula, quest chi è Nadal. Quel eran lura avant 25, 30 ons, eran qua piuttost aschi ün pa alternativs chi è Nadal, poi s'ha müdà intaunt ferm. I hai nun ha fat mia prüma stà ed uossa suni qui 22 ons. Restada sü qui e hai fetg fich jent. Also riva minch'on da chau da situaziuns chi si riva a ses cunfins corporal, cler. Da trais emnas alp esi es quel punct che tü che tü t'impaissas forsa minchatant perche fetsch eu quist quia? E lura dai adüna da chau, hai, hoz bunura, sche be e cler, i dà adüna quels as pitschen mumaints chi as sto pudair realder, perche per far inavant eir. Also meist forsa ün minut inavant, perche sa po derasar ora bain aint il lat e do dess esser bun. In temp memia grond ed jeu sun in temp memia pintga. Quel legra mintgaton che jeu sun cheu vid scriver vegn jeu ten, allura dic jeu hola. Mira nisch. Quello piuttosto per star sin poisa, scho ja, also che ti statas cheu sin poisa, fas quello vai lu schon. Aber eben, che stai luvrar, jeu hai schon in büro, eu. Aber al bia sun jeu cheu. Also hier könnt ihr auf jeden Fall bleiben, das, das ist klar. Aber das Zimmer bräuchte ich schon so halb zwölf spätestens. Käfer? Boah. Avant dus onns ha Andrea Pinö scumenzà a lavurar ad agen quint. Io che lavoreva avant quella firma, si da aint, uschè dit. E lura stübgià sur Nadal che faina, che faina, che faina. Giò da siri, ma chattar lavur e sco mecaniker, ma ecco mai svessa. E la donna disch: «Ma co? Ma co? Ecco, ma in giò, in chasa. Ma co vuol far quest? I non è növa.» Ah, irgendwie faina schon manch. Cumanzà cun üna chasta d'üsaglias in meis Subaru. Oter nu veva. Gut. Bin ich ungeduldig? Nein. So. Noch zu früh, ne? Jetzt ist er. Aber immer noch ist ein bisschen schwach, gell? Eher schwach. Ja. Nus spettein amo ün mumentin. Nus sto avair quella pazienza da spettar propi fin chi dé al chasöl cumonda nos di e nos ritmus. Es uschea. Jetzt mache ich mal, hm? Mal schauen, was passiert. Aber jetzt ist gut. Ja. Ja. Sieht man, gell? Es gab noch immer einen Käse bis morgen. Das ist ein paar Controller e das ist das vegetarisch im Belltal. Perfekt. Perfekt. Cun questa si mussar. Avon eis ei in, in hosp che ha telefonau quel era in Svizzer. Ha pia el detg gratuleschel, vus esses en, en, en gio dels, denter els tschien megliers, also pli bials hotels da, da Europa. Cheu. Ja. Also mo in pign text, aber tuttina. Die, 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 die Dings, die, die Schaukelstühle, die sind super. Ja, alles gut. Ja. Co poss jeu buca con las sopias e las schuia tuttas in te. Sto esser tut grad. Ach so. A casa sun jeu buc aschi pintga sco cheu. Cheu sei adina da mirar che tut endretg e da casa mireu. Buc aschi bia. Curios. Ciao zusammen. Ciao, hoi. Vedi che scommetto? Posto hier, casa con me. Questo era un panino salato, grazie. Sechs Brötchen. Anniversario? Das übernehme ich. Hast du so? Ah, ich habe auch einmal im Jahr. Gratuliere. Tutto buon. Danke. Gut. Ecco, nuova. E sun davent, no? Bein istess. No? Bein istess, no? Dai. No? Tschüss. Planisar al di es adüna grev per mai. Also quai es spontan, schi vegn il telefon, arca, schi lura impustüt temp d'instà cun paurs e pensiunats e e tots. Hi. Ed es interessant. Hi. Oui. Na, sun giust in viadi vi Tarasp, perche? Che vessast dovrà? Ma quant svelt dovrast quel? Subit? Ma eu sun io là pro'l prà da Öri, io avant scuola. Quai è bun, ha? Eu spet qui, aha. Oh. Jetzt ist Cuort avant gentar, Nicole Bundi ha finì sia lavur da directura. Das quest perché sun dapertut sper la voia, allura sens da brutala da da sgriflar. In auto grond vegn buc en damonda cheu, sche poss gnanca trar. Also cheu entscheiva la zona in tip turistica, hotels gronds, quellas stizuns da souvenirs, che tuts vendan il medem, luftmatrazzas. Luvrasses era cheu? Na, mai. Das schaffen wir. So. I sa cul temp schon schi funcziuna o nua qui ent la chaldera. Ma veramaing sa taglia la prüma chaschöla do ses emnas i i nu sa sa sco chi tütta dadaint, sco chi gusta, sco chi es adüna be ün sentimaint. Ed es minch'on da chau üna prova, hai. So. 6 Meter, ha? Prossem plazzal per Werner Bühler, il pass dal Giulia. Noch ein bisschen. Gut. Che qua è halt blindes Vertrauen. Ich fahre nicht schon. Müssen wir den anderen vielleicht noch korrigieren? Se no, also dann gibt schon. Nein, der ist Achs. 6,47. 6. Gut. Fece bella che mancha vus vedere sbagls. Ja. Schon bei der capitar. Schon sia da paer, il curriger il sbagl. Tutto sì, aber capetta betg bler sbagl. Là, là. Perché non so di dus già. Pinösch, zac, zac, sonst einfach Brikett. Bon Appetit, Platz. Bon Appetit. Mit dem Finger. Was? Ja. Illa seguonda part va Nicole Bundi a cumprar büschmainta per la lavur. Del hotel sto jeu gie concentrar buin ed in tec a dre. Leu telefonescha lu mintga mo e doi Nico, ich puspei in vestgiu che fa bein il passen per tei da luvrar. No pega mucho, pero te queda muy bonito. Id es dumandada eir la saira, sia quai da l'hotel sco eir dal figl. Ja, tut io fece grad schon, non si spetga. Pro Werner Bühler vegna explosiv sül plazzal. E la saira davo tschaina cumainza per el seis seguond job. Aita Largiadèr quinta da sia gronda crisa sün alp. Una catastrofa, hai. E da mumaints chi fan rier. Sche las dunnas van per vachas ün e maunca e alch ün es bun e lura vegn quai reclamà da quels homens quando nu po gnanca da metter avant. Andrea Pinö sto esser flexibel. Oh, perché? Plan Hendrik. Ed el quinta co che l'ha maridà a sia regola a Las Vegas. Du vas via, e lura disch la 100 dollars o che chi d'eira. A 60. O 60 dollars Il pass. passport, ma più importante è 60 dollars, è il più importante, perché te vei fascina. Ün di d'està part dus, prossima dumengia ils contrasts.